corps. La vague qui roulait menaçante la veille, sous le soleil, le vent brilla calme et vermeil. Or, tandis qu'à mes pieds, vague, tu t'apaisais, je laissons dans la vie et, pensif, je disais, c'est là notre destin, l'homme est à son aurore, et toi harmonieux qui cependant s'ignore. Il suit son innocence avec sécurité et s'en va plein de foi, de douceur, de gaieté. Mais l'ombre vient, la route à ses regards s'efface, et de son conducteur l'enfant quitte la trace. À travers les détours de ce voyage obscur, il cherche un autre ami moins riant et plus sûr. Longtemps il erre seul, enfin sa conscience, comme un guide éprouvé, lui donne la science. Et ses forces, trouvant leur accord à la fois, forment un nouveau tout et qui comprend ses lois. Bienheureux désormais quand l'épreuve est finie, et que son être entier n'est plus qu'une harmonie. S'il se complaît lui-même en sa tranquillité, et s'il ne brise plus cette sage unité.